Nyob zoo cov phooj ywg na, hnub no kuv rov qab coj peb mus txhab nyaj rau peb lub tuam txhab Ski Tan no na. Me nau, me nav ntawm Vib no na, nav ntawm Vib no, nhận nhiệm vụ no na. No na, peb nav los rau ntawm no na, nav bỏ qua no. Gửi đi no na, peb tsuas nav bỏ qua thiab gửi đi no xwb. Thaum twg ua cov nhiệm vụ no tas ces tas na. Thaum twg ua tas nrho cov nhiệm vụ no kuv ua ceev ceev xwb na. No na, thaum no ces tas na. Thaum no tas lawm mej tuaj taum tus ntawm nhiệm vụ no yom. Mej nav tus ntawm nhiệm vụ no. Nav tus ntawm nhiệm vụ no yog tsis muaj li no ces nhiệm vụ tas na. Mej los saib ntawm no. Ntawm no kuv yuav tham txog me ntsis ntawm nce qeb ib os. Nce qeb ib ntawm no mej xav muaj ob txoj hau kev na, ib ces yog mej tos mej cov nyiaj kws mej ua nhiệm vụ hàng ngày, mej ua nhiệm vụ txhua txhua hnub, mej ua nhiệm vụ txhua txhua hnub mej tau nyiaj ib hnub 20 txhiab os, mej ua txaus 80 hnub na, mej ua txaus 80 hnub mej cov nyiaj txaus 1 triệu 6 no na, txaus 1 triệu 6 cov nyiaj no na. Mej coj lug yuav qeb ib os. Thiab ib txoj hau kev yog rho mej nyiaj coj los yuav qeb ib os, qeb ib tus nqi yog 1 triệu 6 na, 1 triệu 6. Ces nyiaj txhua txhua hnub tuaj rau mej 53 txhiab na. Thiab thaum twg mej nyob vib khoo ces mej tsis tau rhu rau nyiaj yom. Thaum twg mej nce qeb ib mej mam rhu rau nyiaj na. Mej xav nce qeb ob ne 4 triệu 6 na. Mej muab mej cov nyiaj yuav tau qeb ib lawm ces mej muab 3 triệu coj lug yuav qeb, mej muab 3 triệu xwb ces yuav los qeb ob na. Peb lub tuam txhab no yog ua dawb xwb tsis nqis peev na yom. Ua dawb xwb tsis nqis peev na, zoo ua tiag tiag, yog leej twg xav ua no sau ntaub sau ntawv tuaj rau kuv yom, ib ntsis kuv mam muab kuv tus Facebook rau mej yom. No, ntawm no yog kuv tus Facebook na, kuv tus Facebook yog li no na. Yog muaj dab tsi no sau ntawv tuaj rau kuv tom Facebook yom.